Ég segi nei að því að ég held að sú orkulöggjöf sem felst í þessum pökkum henti okkur ekki. Hún sé bæði okkur skaðleg og ekki í þá okkar hagsmuna að innleiða þetta. Svo ég bæti aðeins við, ég meina að þetta eru alveg gjörólíkar aðstæður þar og hér. Það færist með orkupökkunum, færist löggjafavald, framkvæmdavald og dómsvald í mjög mikilvægum málaflokki sem snertir okkar auðlindir. Hann færist úr landi. Og það mjög mikilvægt fyrir okkur að geta tekið ákvarðanir í orkumálum sjálf. Við erum líka með mjög ólíkt orkukerfi að því leyti að hér að þjóðin sem á 90% af virkjununum, þetta eru, mætti að segja, samfélagsvirkjanir, og við nýtum arðina þeim í þágu samfélagsins. Og komandi kynslóður munu erfa þessar virkjanir. En ef við markasvæðum þetta, því þetta eru markaspakkar, þá mun þetta verða einkavætt, skipt upp, sjóðir munu eignast það, fjárfestar og komandi kynslóður munu grípa í tómt og lífskjörin verða önnur. Ég held að það sé núna þessi kynslóð sem hér nú, hún verður að stoppa þetta núna. Og við annað í þessu, að við getum sagt nei, það bara réttur okkur samkvæmt EES samningnum að afþakka þetta. Afþakka þetta erlenda vald og þessa ásælni og þetta mjög stórt mál. Öll þjóðin verður að vakna og segja nei